Sahibul Fadilah was Sa'adah, Mudiru Ma'hadil Islahil Islami, Dr. Handus Kail Haj Muhammad Dawam Saleh. As-Samahah Raisu Muassasah Ma'hadil Islahil Islami, Al-Ustadz Ahmad Thahir. Sahibul Fadilah was Sa'adah, Raisu Ma'hadil Islahil Ali lil Qur'ani wal Ulum, Al-Ustadz Dr. Bitisbullah Khaidir Al-Majistir. Wa ya ayyuhal haflul karim, nuhayyukum duna istisna min qalbin khalis ajmalat tahiyyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi hadhihi al-fursa asy-syarifah Tawliyatu mudabbiri munadhamati talabah al-jami'ah bima'hadil islahil ali lil qur'ani wal ulum sanata alfain as-salisa wa ishrin ila alfain ar-rabi'a wa ishrin. Naqulu alhamdulillahilladzi akmala alaina dinah wa atamma alaina ni'mah wa ja'alana bifadlihi wa ihsanihi khaira ummah wa ba'atsa fina rasulahu yatslu alaina ayatihi wa yuzakkina wa yu'allimuna al-kitab wal hikmah. Nahmadu subhanahu wa ta'ala hamdan katsiran jala'u ni'amihi la tu'ad wa ma li jami'i ata'ihi had. Summa salatu wassalamu ala rasulillahi khairil bariyah afdalil makhluqat al-muallimil awwal sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillahil Mustafa alladhi 'allamana dinal rahmah was samha was siratal mustaqim li sa'adatid daraini wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'al huda ila yaumiddin. Amma ba'du. Ya ayyuhal hadirun al-mahbubun, tartibu barnamijna al-yawm wal iftitah wa yalihi tilawatul Qur'an thumma an-nasyid al-watani thumma qira'atu risalati at-takrir thumma tawliyatu mudabbiri munadhamati talabah al-jami'ah bima'hadil islahil ali lil Qur'ani wal ulum sanata alfain as-salisa wa ishrin ila alfain ar-rabi'a wa ishrin thumma al-kalimat thumma al-amanah thumma at-tawjihat wal irsyadat wal akhir al-ihtidam. Qabla kulli syai' nabda'u hadhil barnamij bi qiraati Fatihatil Kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa khairu bidayatan li hadzal ihtifal tilawatan mubarakatan ayatun bayyinatun minal Qur'an yatsluha alaina akhuna al-karim rahmat syukur falyatafaddal maskura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladzina kafaru من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نكيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلنا جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Syukran lah. At-tali An-Nasyid Al-Watani Indonesia Raya wa Himnas Diksi alladzi sadudabbiruha ukhtuna al-karimah Nur Sabilah fal tatafaddal mashkura wa ala jami'il khudur ayatafaddalu bil wukuf wal qiyam.
ala jami'il khudur an tafaddalu bil julus. شكرا لها. والبرنامج بعد قراءة رسالة تقرير منظمة الطلبة الجامعة بمعهد الإصلاح العالي للقرآن والعلوم سنة 2023 إلى 2024 التي ستقرأها أستاذتنا الكريمة حسن المودة كالنائب الثالث لقسم الطلبة والخريجين، فلتتفضل مشكورا. Bismillahirrahmanirrahim. Surat keputusan nomor 23-A/SK/Stiksi/2 tentang pengurus organisasi mahasiswa Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran dan Sains Al-Islah periode 2023-2024. Ketua Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran dan Sains Al-Islah menimbang 1. Bahwa dipandang perlu adanya kepengurusan kegiatan organisasi mahasiswa Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran dan Sains Al-Islah Lamongan periode 2023-2024. 2. Bahwa untuk menindaklanjuti hal tersebut perlu diadakan pelantikan pengurus organisasi mahasiswa Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran dan Sains Al-Islah Lamongan tahun 2023-2024. 3. Bahwa sebagai tindak lanjut hal di atas perlu ditetapkan dengan surat keputusan ketua. Mengingat 1. Undang-Undang RI Nomor 20 Tahun 2003 tentang Sistem Pendidikan Nasional. 2. Undang-Undang RI Nomor 12 Tahun 2012 tentang Pendidikan Tinggi. 3. Peraturan Pemerintahan Republik Indonesia Nomor 4 Tahun 2014 tentang penyelenggaraan pendidikan tinggi dan pengelolaan perguruan tinggi. 4. Statuta Stiksi Lamongan Bab 11 Bagian kedua Pasal 69 tentang organisasi kemahasiswaan. Memperhatikan hasil keputusan rapat pimpinan Stiksi dan Tata Pamong Stiksi Lamongan pada tanggal 5 Februari 2024 memutuskan
menetapkan keputusan Ketua Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran dan Sains Al-Islah tentang pengurus organisasi mahasiswa Stiksi Lamongan periode 2023-2024. Pertama, mengangkat nama-nama yang tercantum dalam lampiran keputusan ini sebagai pengurus organisasi mahasiswa Stiksi Lamongan periode 2023 periode 2024. Kedua, pengurus bertugas membantu wakil ketua 3 bidang kemahasiswaan dan alumni dalam menjalankan kegiatan organisasi mahasiswa di lingkungan Stiksi Lamongan. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan apabila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan dalam keputusan ini akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Lamongan pada tanggal 13 Februari 2024, Ketua Stiksi Lamongan, Dr. Pit Hizbullah Haidir, MA. Pengurus organisasi mahasiswa Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran dan Sains Al-Islah Lamongan periode 2024-2025. Dewan Perwakilan Mahasiswa. Ketua Muhammad Zulfikar Nurfalah, Bojonegoro. Wakil Ketua Ma'rifatul Ainiyah, Lamongan. Sekretaris Arini Dina Ismiati, Lamongan. Bendahara Arisa Safira, Lamongan. Komisi Legislasi Muhammad Dafa Rizki Muharram, Tuban. Komisi Advokasi Rizka Nikta Deca Daratista, Lamongan. Komisi Pengawasan Muhammad Yusuf Al-Ayyubi, Tuban. Komisi Pembinaan Adi Taufani Al-Falahi, Lamongan. Komisi Anggaran Hailiatul Maghfirah, Gresik. Badan Eksekutif Mahasiswa. Ketua Muhammad As'ad Subekti, Tuban. Wakil Ketua Fira Ainur Roshidah, Lamongan. Sekretaris 1 Fani Firda Yuniarti, Lamongan. Sekretaris 2 Suhaila Kurniasari, Lamongan. Bendahara 1 Noor Amalia, Lamongan. Bendahara 2 Siti Aisyah Amelia, Lamongan. Departemen Internal Aziza Wadasari, Lamongan. Fasihatun Nisa, Lamongan. Nadifatul Ummah, Lamongan. Izzat Ibrahim, Jember. Departemen Eksternal Marisa Rizky Utami, Lamongan. Adisti Norma Amalia, Lamongan. Afif Dani Priyanto, Lamongan. Fahum Abdan Saputra, Lamongan. Departemen Keilmuan Muhammad Sofwan Taqiyuddin Rahmat, Sidoarjo. Muhammad Irfan Aristianto, Lamongan. Rahma Kamila, Lamongan. Muhammad Rifki Al-Hanif, Lamongan. Departemen Jurnalistik Ananda Maulana Tegar Renaldi, Pekalongan. Tohiro, Lamongan. Risma Azifatul Hijriyah, Gresik. Departemen Bahasa Revoluna Zaidi Haidir, Lamongan. Abdul Jabar Al-Majid, Lamongan. Lutfi Mutawali, Tuban. Unit Kemahasiswaan. Ketua Geri Nur Firmansyah, Lamongan. Wakil Ketua Wilda Safira Elsani, Bojonegoro. Sekretaris 1 Syaharani Ramadan, Bojonegoro. Sekretaris 2 Ratna Dewi Kumalasari, Lamongan. Bendahara Dita Nadia Salsabila, Gresik. Unit Olahraga Hafidah Devianti, Lamongan. Unit Kepanduan Sokib Asy'ari, Lamongan. Unit Qura wal Hufat Muhammad Fikri Abdullah, Sidoarjo. Unit Pecinta Alam Jihan Alfiani Fitri, Lamongan. Unit Kesenian Bima Satria, Pekalongan. Unit Entrepreneurship Putri Fadia, Lamongan.
ditetapkan di Lamongan pada tanggal 13 Februari 2024. Ketua Stiksi Lamongan Dr. Pit Hizbullah Haidir MA. Tauliyatu mudabbiri munaddamati talabah al-jami'ah bima'hadil islahil ali lil qur'ani wal ulum sanata alfain asalisa wa isrin ila alfain arabi'ah wa isrin allati sayudabbiruha ustadunal karim Dr. Pitis Bluah Khaidir karo isi ma'hadil islahil ali lil qur'ani wal ulum fal yatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum saya melantik dan mensahkan kalian sebagai pengurus Ormawa, baik sebagai DPM, BEM ataupun UKM, saya minta untuk menjawab beberapa pertanyaan berikut ini. Siapkah anak-anakku sekalian menjadi pengurus DPM Stiksi Lamongan dengan niat ibadah lillahi ta'ala? Siapkah anak-anakku menjadi pengurus BEM Stiksi Lamongan dengan niat ibadah kepada Allah SWT? Siapkah anak-anakku menjadi pengurus UKM Stiksi Lamongan dengan niat lillahi ta'ala? Siapkah anak-anakku membantu Stiksi Lamongan melalui Ormawa Stiksi Lamongan? Siapkah anak-anakku bekerja ikhlas dan tuntas untuk Stiksi dan juga untuk pondok ini? Kalau begitu, ikuti janji setia dan janji untuk melaksanakan tugas-tugas sebagai pengurus Ormawa Stiksi. Ikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kami pengurus Ormawa Stiksi Lamongan berjanji. Satu, bersungguh-sungguh menjalankan tugas sebagai pengurus Ormawa Stiksi Lamongan, menjalankan tugas dengan ikhlas, dengan niat ibadah lillahi ta'ala. Ketiga, taat kepada pimpinan Stiksi Lamongan dan jajarannya. Keempat, bekerja untuk kemaslahatan Stiksi Lamongan dan Ormawa Stiksi Lamongan. Setelah mendengar kesiapan anak-anakku sekalian melalui janji yang telah diucapkan tadi, disaksikan oleh para dosen, para pimpinan, dan seluruh mahasiswa semuanya, maka dengan berharap kepada Allah SWT taufik dan hidayah, mudah-mudahan kalian semua dipermudah dalam melaksanakan amanah, dalam bekerja menjalankan tugas sebagai pengurus Ormawa Stiksi Lamongan. Amin, Allahumma amin. Selamat bekerja. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. والبرنامج بعد توقيع الأمانات من مدبر منظمة الطلبة الجامعة السابق إلى مدبر منظمة الطلبة الجامعة الجديد. الأول من مجلس نواب طلبة الجامعة فليتفضل مشكورا.
Asani min hayati talabatil jami'ah falyatafaddala maskura. As-salis min wahdati nasyad talabatil jami'ah falyatafaddala maskura. Syukran lahum. Wal barnamij ba'da al-kalimat. Al-kalimatul ula sajluha akhunal karim Mahfudin kamudabbiri munaddamati talabah al-jami'ah asabik. Wal kalimah asaniyah sajluha akhunal karim Muhammad As'ad Subakti kamudabbiri munaddamati talabah al-jami'ah al-jadid. Falyatafaddala mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana muslimin wa gharrasa fi qulubina al-imana fa asbahna mu'minin wa amarna bil ibadati linakuna minal muttaqin. Fasubhanalladzi khalaqana ahsana taqwim nahmaduhu hamdan na'imin hamdan syakirin kama 'allamana an nahmada. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fattaqun. Al-ayah. Sahibul fadilah Mudiru Ma'hadul Islahil Islami Dr. Andus Kiai Haj Muhammad Dawam Saleh Al-Mukarram Naibu Mudiri Ma'hadul Islah Al-Islami wa kadzaka Raisu Madrasatul Aliyah Dr. Andus Kiai Haj Agus Salim Syukran Al-Mukarram Raisu Muassasati Bima'hadul Islahil Islami Al-Ustadz Ahmad Tahir
المكرم رئيس معهد العالي للقرآن والعلوم دكتور بيت حزب الله خير، والمكرمون سائر الحاضرين والحاضرات والأساتذة والأستاذات، وأيضا أيها الأصحاب المحبوبون. Firstly, let's thank to Allah, the Lord of the world, the King of the King, who has given us some mercies and blessings till we can meet together here by good conditions. By blessings of Allah, we are enabled by God to continue the life, to worship of Allah, to carry about our Sharia, and also we enable to have a good relationship with our brothers and sisters in Islam. And secondly, salawat and greetings to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has guided us from the darkness to the lightness by Islamic religion. And I am standing here. My name is Mahfudin. I'm representing the All Student Organization Management or Ormawa to simply express my gratitude and also my deep apologies for all the mistakes we have made or policies that we can realize it, especially to all the teachers, the lecturers, and our supervisors. More than a year, we have received the mandate to bring and to hold the student organizations or Ormawa, Desa, PPM, PEN, and UKM. And this mandate is a honor and pride for us. I am, as a representative of Ormawa, will say that we are not perfect. So, with our imperfections, whatever is in our hands will also not be perfect. No matter how well we implement the program, there will definitely be some flaws and some mistakes. Therefore, we express our sincere apologies for this, and we hope that can be repaired by our next generations, by the new successors tomorrow. Actually, there are several programs that we are not able to run it properly, because being someone like us is something not easy. We are not only have to face our importance, our self-importance with our personal job, it's not, but also common importance. Sometimes we have to contribute to the Al-Islah students about the education. We have to educate them. However, even that are difficult things, that is actually become an additional strength for all of us, because we are trained to not only care about ourselves, but also we care about the conditions around us. And that is an amazing lesson for us. So, I'm the representative of Ormawa. I will say thank you very much for this. Absolutely, that is a difficult job. But I remember that was Albert Einstein said, don't be afraid, but don't be afraid with the difficulties, because the difficulties are great opportunities to be grower and to be wiser. Lastly, I would like to express my deep gratitude to all of the teachers, because what will we be without all of you? About the all guidance, about the all direction that you have given to us, that's so important for us. Had directed at us really gives the opportunity and motivation to keep progressing and developing. This was great experience to be able to organize with you all. And also from myself, I will say thank you so much to my friends that always stay together in all of job. So, I end my speech this time by giving a message to our next generation that Al-Ittihadu Quwwatun. The unity is a real strength.
The organization is better to consist of 9 not smart people and 1 smart people but holding hands together, rather than the organization with all of smart people but self-centered. I translate bahwa al-ittihadu quwwatun. Persatuan itu adalah merupakan suatu kekuatan yang besar. Karena kenapa? Karena dalam suatu organisasi, jika dihuni 90% orang yang tidak pandai dan 1% dan 10%-nya lagi orang pandai, akan tetapi mereka berjalan bersama-sama, berjalan serentak, maka organisasi itu akan menjadi organisasi yang baik. Akan tetapi jika suatu organisasi dihuni oleh keseluruhan adalah orang-orang yang pandai namun saling mengisi egoisnya masing-masing, maka organisasi itu akan bisa dipastikan suatu kedepannya menjadi hal yang buruk. That's all maybe that I can say. If there are the mistakes, I apologize to you all. The last I say, nun wal qalami ma yasturun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarram Mudirul Ma'hadil Islahil Islami Al-Ustad Dr. Handus Kaya Al-Hajj Muhammad Dawam Soleh, Al-Mukarram Naibu Ma'hadil Islahil Islami Al-Ustad Haji Agus Salim Sukron, Al-Mukarram Ra'isu Ma'hadil Islahil Ali Il-Quranil Ulum Al-Ustad Dr. Bid Asbullah Haidir, Wal-Mukarram Ra'isu Mu'assasati Ma'hadil Islahil Islami Al-Ustad Haji Ahmad Thohir, wal mukarramun jami wal asatid wal ustadat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil aliyyil azim alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Walhamdulillah, alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man mafa. Amma ba'du. Awalan naqulu syukran ilal muallimin wal muallimat alladhi qad a'ta'na fursatan an ri'asati hadhihi al-munaddamah. Naqulu syukran katsiran. Thumma thaniyan narju ila al-muallim wal muallimat litursiduna fi hadhihi al-munaddamah. Minal mumkin wajahtum minna al-akhta' ba'din fi tandimi hadhihi al-munaddamah. Naqulu afwan ilaikum jami'an wa nahtaju minkum al-irshadat wa tawjihat likay nakuna asan mimma qabl. Thumma al-akhir asa bin nasatat allati sawfa nuhaqqiquha fil mustaqbal yatatawwaru jawdata ma'hadil islahil ali lil qur'ani wal ulum wa kadzalika jawdata ma'hadil islahil islami. Amin amin ya rabbal alamin. Naam, hadza minni aqulu afwan. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran luma. At-tali yakni al-amanah min raisi Ma'hadil Islahil Ali lil Qur'ani wal Ulum al-Ustad Dr. Bid Hisbullah Khadir al-Majistir. Falyatafaddal maskura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.
لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أما بعد the honorable and respectable Al-Ustadh Ki Al-Haj Muhammad Dawam Saleh as the director and establisher of Al-Islah Islamic Boarding School, the chairman of Al-Islah Foundation Sendang Agung, Al-Ustadh Ahmad Thohir, and the honorable the vice director of Al-Islah Islamic Boarding School, Al-Ustadh Ki Al-Haj Agus Salim Shukran, and all of distinguished lecturers and administrators of Al-Islah College for the study of the Quran and Sciences, Lamongan, and also of students of the Al-Islah College for the study of the Quran and Sciences. Alhamdulillah, we should say thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for every blessings that has Allah given for us. And these blessings, of course, if we do thanks, then Allah will add the blessing for us, and vice versa. Secondly, we also say salutations and salam and salawat for our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because we believe that by Allah SWT sending him as the prophet for us, then we have been enlightened, we have been being Muslim, we have been being believers, so that we are safe in this world, so that we are safe to be people that in the hereafter we also being safe, so that we thank and we do salutations for the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In this speech, I would like to give you all, particularly for the students, as a quote. The quote is, if you want to do sprint, just run by yourself. And if you want to do marathon, then run with your friends. Ask your friends to run with you. In Indonesian language, kalau kamu pingin lari cepat, maka larilah sendirian. Kalau kamu pingin lari jauh, maka larilah bersama-sama. In sprint, and we are running by ourselves, we will not know our friends fall in their run or not. So we just concern on ourselves, we just focus on ourselves. And in organizations, this kind of running is not good. Because what? Because organizations needs togetherness, need something that if we do that, then we should join in aiming at something that the work should be done by
team, not by ourselves, lonely. So that in organizations there is no Superman. In organizations should be super team, not Superman. So everyone should have consciousness that they are super team, not Superman. Because in organizations people will not be having ability to do something by themselves, but they should do together. That's why then people in this gatherness, in these organizations, they should do and they should create super team, not Superman. And lastly, we are in Stixi have team either in lecture teams or students team. And the first point that we should do in that point is that consultations. Don't do by yourself. Don't do everything without consultations. So do everything by consultations. Why? Because if you do that without consultations, then the thing that you do or the work that you do will not running smoothly. And the last point is that we appreciate and we thank you to the former administrators of university students. We appreciate that and we congratulate to the administrators, the new administrators of the Al-Islah College for Study the Quran and Sciences. We hope that the new organizations, the new administrators of these organizations will do something good and something better than before. And the indicators should be validable and should be organized wisely, organized better than the former administrators. So thank you very much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. التالي يعني التوجيهات والإرشادات التي سيتلوها أستاذنا الكريم دكتور Andis Haji Muhammad Dam Soleh كمدير معهد الإصلاح الإسلامي فليتفضل مشكورا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayyuhal muhadirun wa ya ayyatuhal muhadirat bi al-ma'had al-ali li'ulumil Qur'an wa tafsir wa al-ulum awal ma'arif wa ya ayyuha at-tullab wa ya ayyatuhat talibat. Ana afrah fi hadal yaum hunaka tawliyah li munazzamati at-tullab wa talibat fi hadal ma'had al-ali wa huwa tabdil min asanah minal munazzamah fi sanah al-mudabbirin wal mudabbirat fi sanah al-madiyah. Fil haqiqah asanah hadhihi laisa
Salis wal isrin ila robi wal isrin li'anna al-an qad dakhala ila robi wal isrin bila iku asoki robi wal isrin faqat kata robi wal isrin aku bila khamis wal isrin dan salis qad intaha ada salis wal isrin ada. Nah, ana arju min mudabbirin wal mudabbirat al-jadid al-judud wal jadidat ay ya'malu ay yu'addu al-amanat haitsu al-marju minal munazzamah al-marju wa huwa ayyakuna ta'diyatu an tu'addu al-amanat hadi ila ahliha kama qala al-qari anifan surah An-Nisa ayah thaminah wa khamsin ada anak akhfad ada thaminah wa khamsin li'anni kathiran ma fil muhadarat fil mujtama' ini adalah thaminah wal isyar wal khamsin ada An-Nisa innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha thumma fil hadits idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah idza wusidal amru ila rajulin ghairi ahlihi man huwa rajulun jahil rajulun tafih rajulun safih ada rajulun ghairu fatin ghairu fatinah tok bitok lesa bita intadhiras sa'ah mithlu hadzal yaum hadzal yaum Indonesia una wusidal amr ilaman ila rajulin ghairi fatin ila rajulin safih ila rajulin jahil jiddan lesa jahil qalilan lakin jahil jiddan fantadhiris sa'ah ala nahnu nantadir hadza. Naam wa sami'tu qalilan min hunaka risalah min Ustadz Azam kama qila ada risalah min UIN Ponorogo hunaka risalah hunaka fahas penelitian min UIN Ponorogo bi anna min awaili al-auqaf fi Indonesia salah satu wakaf di Indonesia ini penelitian dari UIN Ponorogo wa ana aqra ila hadzal yaum faqat qadiman lam alif hadza salah satu wakaf pertama di Indonesia ini itu oleh Kiai Haji Abdul Wahab di Langgar Beji Lamongan. Wa ana qara'tu hadza bil haqiqah lakin nasi itu bil lughatil injiliziyah li'annani a'tani alkitab an tarikhi Masjid An-Nur Raden Nur Rahmat Sendang Dhuwur ada ana qadiman qara'tu lakin alkitab nasi itu li'annani a'tani hadzal kitab min ahli Raden Nur Rahmat Sendang Dhuwur qadiman fil haqiqah ya fi Beji ada Beji Sendang filako Lamongan ada fi Sendang hunaka sama syarko masjid Ma'had al-Islam hunaka mada musalla Beji araftum mamla araftuna Langgar Beji lam ta'rif lam ta'rif lama ada qad arafu jami'an ada syarq hana hawalai mi'atai meter hawalai salati mi'ah meter hawalai min huna wa fil haqiqah awalu ta'sisi hadal ma'had ana assastu hadal ma'had fi dalikal makan fi Beji ada wa awalu ta'sisi Muhammadiyah fi Sendang kadalika tandif Langgar Beji ada tuma awalu sholatil jumu'ah lil Muhammadiyah fi Sendang kadalika fi Langgar Beji hada. Wa fil haqiqah Syekh Muhammad Abdul Wahab hada mudarris
mudarrisu kathirin minal awliya, wali-wali hatta wali Raden Nur Rahmat hada masyhur asyhar min Abdul Wahab hada mada tilmidu Syekh Abdul Wahab hada idan kathir kama qila kadalika Sunan Derajat hada kadalika tilmidu Syekh Abdul Wahab hada idan wa li'annahu wa min fi Sendang ya ta'alam qadiman fi beji wana arjur rubama mungkin Ustadz Gondo ya bekhat an hada hadhi hakikatan amla batin ibkhat an hada liasyain limustaqbali ma'had al-islah bi anna ana madza urid ana urid an takunu antum wa antunna jami'an fil yaumil mustaqbal takunu ulama sholihin wa sholihat nafi'in wa nafi'at najihin wa najihat fil mustaqbal fi ayyi mujtama'in kuntum wa kuntunna, di masyarakat mana saja betul-betul alumni sini, alumni Pondok Al-Islah, lebih-lebih alumni Stiksi ini menjadi harapan seperti Gontor. Banyak tokoh-tokohnya itu yang menjadi tokoh-tokoh masyarakat. Ini meskipun sepertinya sedikit. Zaman saya dulu di Gontor itu juga begitu, sekelas samanya itu hanya 30 waktu saya di IPD di Institut Pendidikan Darussalam itu. Tapi teman-teman saya yang jadi profesor-profesor doktor, rektor-rektor di beberapa tempat ada 15-an orang. Nah, hada arju min hada. Dan ada landasan sejarah. Hunaka asas tarikhi li taqaddumi hadal ma'had liyakuna asasan tarbawiyan likayakuna asasan ilmiyan fi Islami Indonesia, fi tarikhi Islam fi mujtama' Islami Indonesia. Hada ma arju fil haqiqah. Naam. Wa hadhi jami'an ana arju minkum wa minkunna li'annakum kadzalika fi hadzal ma'had haqiqatan ta'maluna jami'a ma huwal mawjud fil Qur'an qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun bijanibi as-shalah sholatukum jami'an likai takunu sholihin wa sholihat najihin wa najihat nafi'in wa nafi'at as-sholah awalan sholatukum antakuna khosyi'atan daimatan muhafadatan thumma thaniyan anil laghwi mu'ridun allahu hada madha al-a'mal ghairu nafi'ah antatruk a'ridu utruku. Jangan sampai kalau kamu ingin sukses dalam hidupmu, jangan sekali-kali ada waktu yang kosong nganggur-ngangguran untuk sesuatu yang tidak ada gunanya. Jami'ul awqat la budda an takuna lil naf'i. Mithlu Hanifan, Raisu Munadzamah Hanifan, Mahfududdin atau Mahfuddin. Ada yastati al-lugha al-injiliziyah, yastati ayakuna sa'iqan, yastati ayakuna mudarrisan, yastati al-lugha al-arabiyyah, yastati al-lugha al-injiliziyah, yastati kula syai'in wa jami'u awqatihi lil a'mal an-nafi'ah. Yudarris, yu'allim, yaqra wa yasuqu wa yudabbir al-ummal hakada. Ada al-mithal. Ya juz jami'an antum tasukuna kadzalika la ba'sa. Antunna tasukna sayarat la ba'sa. Mithluna atau bibah kadzalika tastati an tasuqu aidon bijanibi anna atau bibah tastati an takuna sa'iqatan tastati angkuna madza mudarrisatan. Hada mimma arju hada badin fi
fi al-mustaqbalikum kadzalika mithla hadza. Naam, hadza mimma arju. Tsumma kadzalika fi surati Al-Mu'min anifan, kadzalika fi surati Al-Ma'arij, kadzalika alladzina hum fi amanatihim wa ahdihim ra'un, alladzina yar'auna, yang selalu menjaga amanat, alladzina yar'auna al-amanat wal ahd, yang selalu menjaga. Inilah yang kita harap-harapkan. Ayyuhat tulab wa ya ayyuhat talibat, antum wa antunna qoblal amas takhtaruna Raisal Jumhuriyah. Raisul Jumhuriyah an-namra ula, namra tsaniyah, namra tsalitsah. Walhamdulillah fi ma'had al-islah huna mawjud makanu intikhab ada, makanu ikhtiyaruna al-adad alladzina yakhtar mi'atain tis'atun wa thalathin walladzi yakhtar an-namrah al-ula mi'atain wa thalathin walladzi yakhtar namrah tsaniyah illa thalathah faqat. Alhamdulillah illa thalathah faqat. Walladzi yakhtar namrah tsalitsah sittah. Namrah tsalitsah huna sya'ruhu mithlu sya'ri ya. Full white hair, full white hair. Laisa syaibun kamil, syaibun tam. Teman namrah tsaniyah ada, masya Allah, anak abki haram. Man yakhtar, man yantakhib namrah tsaniyah ada, laisa sunnah, laisa makruh, faqat haram. Limada? Lianna al-fasad, masya Allah, ghair mawjud al-fatona wa hunaka al-ikhtilas. Namrah tsaniyah ada ikhtilas wala yusolli wa nasroni wa ghairu dzalik, masya Allah. Wala yastati, saya namrah latiana naibu ada idza nadzarta suratahu fit janibat tariq kata, masya Allah, anak murid anak abki anak, masya Allah ada ya mada yaj'al al-fulus yantahi faqat al-fulus li ajli al-fasad kata. Nah, idzan la budda wajib alaina an nakhtara al-imam nasbul imamah hada minal wujub fil Islam. As-siyasah fil Islam wajibah. Rasulullah qabla dafnihi la budda yakuna hunaka man alladhi saya khluf Rasulullah, man alladhi sayubaddil Rasulullah, Abu Bakar. Qadbuya Abu Bakar qabla dafni Rasulillah. Dan qabla dafni Rasul ayyubzinunaka al-mubaddil. Dan nasbul imamah fil Islam wajib. Wa nasbul imamah hunaka syurut la budda an na'rif. Man kana jahilan mudnib fi hadzal amr. Man kana jahilan katsir minan nas jahilun la ya'rifun madza akhtau an namrah tsaniyah. Illam na'rif nahtar masyina la siyama idza kana tanawalna tasallamna al-fulus. Nah, hakada ana arju minkum jami'an ay yatakharraju min hadzal ma'had al-ali ba'din ru'asa a'immah ulama fil mujtama al-mustaqbal fil mujtama al-indonesi wa fil mujtama al-islami. Wa arju ayyakuna hakikatan nasyidah unsyudah stiksianifan alladhi tagonnaina nifan alladhi allafahu Ustadz Fidda hakikatan ayyakuna al-Qur'an hadar qalbi wa ruhi wa aqli wa jismi wa ruhi wa badani wa amali kula yaumin hadha al-Qur'an ayyakuna hadha mawjud hakikatan. Antum jami'an ayyakuna jilan zamanian, generasi zaman, anak generasi zaman fil mustaqbal. Ada anak arju hakikatan unsyudah lagu anifan alladhi
tanashaitum idza alladhi taghannaitum manifan hakikatan yakunu waqi'an haqiqiyan. Hada ma aqulakum fi hadhihi al-fursah. Naam, hada makatwa min naam, ana mubasyarah. Naam. Ana sa'khtatim hadzal ijtima' bid-du'a. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa lil muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Ya qadiyal hajat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Allahumma aslih a'immatana wa immata wulatina wa immata biladina wa immata autanina. Allahumma inna na'udzubika min imaratis sufaha wa min imarati as-sibyan. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin imama. Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'hadan hasanan nasikhan nafi'an mutaqaddiman li'alai kalimatik. Waj'al li hadzal ma'had auladan wa banatin mutakharrijina mutakharrijat salihin wa salihat alimin wa alimat nafi'in wa nafi'at najihin wa najihat mutaqaddimin wa mutaqaddimat li'alai kalimatik. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran lahu. Wal akhir min mudiril barnamij naqulu syukran ala jami'il fursah wa afwan ala jami'il akhta. Summa ismahu lana an naqra syi'r wa la tansau litujibu bil cakep. Nah. Ke Tanjung Perak pakai khimar segi 4. Sebelum berangkat tak lupa berpamitan. Selamat kepada kakak-kakak Ormawa Diksi 2024. Tetap semangat, istiqomah dan membawa perubahan. Maratan ukhra, jalan-jalan ke Pulau Bali. Jangan lupa membawa roti. MC pamit undur diri. Jangan lupa dibuat story. Nun wal qalami wa ma yasturun. Summassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.